Ksolok Na'i nian ba maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk doben sira, ita tama ona ba quinto domingo do tempo comum, iha dia 5, domingo, dia 5 de fevereiro de 2023. Iha Evanjellu, iha domingu ida-ne'e nian, 5 de fevereiro de 2023, quinto domingo nian, tempu komún nian, haktuir mai ita foti husi Evanjellu São Mateus. Iha ne'ebé maka ninia, ha'u halo hanesan rezumu ida, Jesus ko'alia ba ninia dixípulu sira, fó hanoin fali sira, i fó hanoin fali mai ita hotu katak, Jesus dehan hanesan ne'e: Imi mak masin rai nian, no naroman mundu nian. Masin iha ninia sentidu ida ne'ebé mak hada'et kedas ho sabor de vida, ou gosto de vida. Kuandu ita hotu hatene iha moris, ita sira ne'ebé mak hakarak uitoan iha, hatene uitoan mundu koziña nian, mundu dapur nian, se masin la iha, buat barak la iha sabor. Ne'e, masin mós bele kura kanek ruma, masin mós bele halo buat ruma, konserva, rezerva na'an sira, et cetera, et cetera. Masin nia funsaun ne'e importante tebes iha ita-nia moris loroloron nian. Nune'e mós naroman mundu nian. Naroman, Jesus dehan, ita kuandu sunu lilin ka, ita sunu Petromax, ikus ne'e la hatene saida mak Petromax, mas ita uluk, ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak la iha kapasidade atu dada eletrisidade hanesan agora, ema sei sunu Petromax. Petromax ne'e ema tara, naroman ne'e tenke iha leten para bele halo naroman uma laran tomak. Ita lámpada, ita tenke leno dalan, ita tenke kaer. Se lámpada ita leno fali ba kraik, ita tau fali ita-nia bote, ita tau fali ita-nia pasta, la iha nia funsaun. Naroman tenke iha leten. Sidade ida ita harii, naroman sira, eletrisidade sira tenke harii iha leten para leno sidade ne'e. Ko'alia kona-ba masin, ko'alia kona-ba naroman. Agora, ita-nia reflesaun simplesmente ita hakarak kontestualiza. Oinsá mak aman ida sai masin ba nia oan sira, ba nia feen, ba nia família. Oinsá mak aman ida sai naroman mundu nian ba nia família. Nune'e mós oinsá mak inan ida, oan sira, ita ida-idak sai masin ba ita-nia sosiedade, sai masin ba ita-nia rain, sai masin ba ita-nia igreja, sai masin ba mundu, i nune'e mós sai naroman ba ita-nia família, sai naroman ba ita-nia sosiedade. Santu Padre João Paulo II, ne'ebé mak agora ne'e santu tiha ona, nia mai iha ita-nia rain Timor, iha Tasi Tolu, ita barak ne'ebé mak sei moris partisipa ninia Santa Misa, iha tempu ne'ebá, iha 1990, 89, se la sala, ha'u bele sala, mas ha'u sei hanoin, ita barak lembra hela Santu Padre dehan katak ita timoroan sira, iha kontinente aziátiku ne'e, ita buka, nia dehan mai ita buka atu sai masin rai nian, no naroman mundu nian. Nia ko'alia ho dimensaun fiar nian. Katak fiar katólika, ita Timor ne'ebé maioria katólika, ita tenke manifesta iha ita-nia moris sosiedade Timor ne'ebé mak katólika ne'e, atu hasees tiha naroman, hasees tiha nakukun husi naroman, i hasees tiha buat sira ne'ebé mak estraga sabór vida ne'e nian. Ita haree, ohin loron ita-nia sosiedade, la kuidadu ita-nia sosiedade, sai fali sosiedade egoísta ida. Ita la sai naroman mundu nian, ita la sai naroman sosiedade Timor nian, mas ita sai fali sosiedade egoísta ida. Ita para kareta arbiru, ita fó lampu sein ba kanan, ita bá fali kiri, ita bá fali karuk, ita nunggu ranga, ita toka múzika 24 horas de fim de semana, interrompe ema seluk nia deskansu, ema seluk moras karik, ita la respeitu, ita la'o motór sira, ita la'o klaran halo barullu, ita tuda malu, ita baku malu, ita estraga malu, destroi moris. Ita tenke reflete. Timoroan sira ne'e sai duni masin rai nian, no naroman mundu nian, hanesan esperansa ita-nia santu, santu tiha ona, Santu Padre João Paulo II, haklaken hela mai ita iha Tasi Tolu, iha 1989, ohin ita tenke husu ba ita-nia an, tanbasá mak agora ita la sai naroman mundu nian. Timor ninia independénsia, Timor ninia luta, Timor nia sofrimentu iha Indonézia nia okos, manifesta loos katak timoroan sira iha duni dimensaun fiar nian ida ne'ebé mak lori sira sai tebes masin rai nian no naroman mundu nian. Iha ita hanorin malu, iha ita-nia eskola sira, guru sira, profesór sira, dosente sira, ensinadór sira. Agora, fulan hirak ne'e nia laran ita reza nafatin ba malu atu ita hotu-hotu ne'e sai tebes ema ne'ebé mak hatene an, katak ha'u ne'e, iha ha'u-nia estudus, Iha ha'u-nia servisu, iha ha'u-nia fó testemuña ba ema seluk, atu iha Inglaterra, atu iha Irlanda, atu iha Austrália, atu iha Koreia, atu iha Sydney, atu iha ne'ebé de'it. Ha'u timoroan ne'ebé mak katóliku duni, katóliku 100%, i timoroan 100%, ha'u labele haluha an, ha'u sai masin, katak ha'u fó sabór ba vida. Ema barak iha mundu ne'e lakon tiha ona sabór moris ninian, lakon tiha ona gostu moris ninian. Oinsá mak ita sai fila fali masin, atu halo fila fali moris ne'e sabór, moris ne'e gostu, moris ne'e valór, moris ne'e sentidu. Sai masin rai nian ba. Ema barak moris nakukun laran, hanesan ita ko'alia beibeik tiha ona. Ransu tun, ransu sa'e. Kontra lei, kontra konstituisaun, kontra buat ne'ebé mak tuir labele kontra, kontra tun, kontra sa'e. La iha respeitu. Moris iha liu dimensaun egoízmu nian. Oinsá mak ita sai naroman mundu nian. Naroman mundu nian katak naroman konsiénsia nian, naroman mentalidade nian, naroman ita ninia abertura de coração, atu ita reintelektualiza malu, atu ita reevanjeliza malu. Buka sai ema ne'ebé mak sivilizada no evanjelizada. Dezeju ba imi hotu um bom domingo. Domingo, sal da terra e luz do mundo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.